Happy birthday! Happy birthday, Uncle Nelson. Happy birthday, Lolo Nelson. God bless you. God bless. Bye-bye. Bye. Hi, happy birthday, son. Happy birthday, Lolo Tatay. Happy birthday, son. Good evening, Uncle Nelson. Happy birthday to you. And a very happy birthday from me to you, Nelson. I miss you and look forward to seeing you soon. So now I am going to sing. Are you ready? Go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, happy birthday, dear Nelson. Happy birthday to you. Cha cha. Happy birthday, Uncle Nelson. Happy birthday po. Happy birthday, Uncle Nelson. Miss na kita. Hopefully okay kayo lahat dyan. Lagi ka pagaling, palakas. Hope you enjoy this day. Love you. Miss ko kayo lahat. I'll see you hopefully next year. Mwah! Bye-bye. Tapos, magkakanya ba? Tulok dire. Tulok dire sa kamera. Oh. Tapos mambal ka. Loud. Hambal, happy birthday son. Happy birthday son, pila ka na? Hindi siya kakanto. Dali yung mga istorya ka na, kaya uga ka ng kano. Hoy! Ha? Maano po? Ihambal mo, happy birthday son. Happy birthday. Oh. Masiling ko. Happy birthday. Nelson. Ikaw ang loko, hindi kayo siya. Okay na? Ano yung bar ko? Nato na dako ang handa mo da, kaya makanto kami. Sino magkanto siya? Sure. Sige na, dalihan mo kayo gakuhan siya pa do. Lo pa, dahil ginakuhaan sa video. Pero pitili ka, hindi ko kabatsi, no? Hambal ka na. Nga? Hambal siya ka, Nelson. Happy birthday! Pila ka na, son. Happy birthday, ah? Oo. Nelson, pila ka na. Happy birthday! Happy birthday! Pila ka na, son. Happy birthday, ah? Oo. Nelson, pila ka na. Happy birthday! 100 ka na naton. Oo, 100 ka Cinta na. pala na siya. Ha? Mga cinta. Cinta na. Happy birthday! Tama na na eh. Naluoy ko na bes iyong. Ano sila, ambal sa TV. May handong ko na iya nga kung may balay nga iya. Napuli ko. Kaya, asa ko. Oh, Nelson! Happy birthday! Ako gusto niyo mo na pagpan. Hindi mo handa. Makadto kami ni mami karon. Pero plano lang kami, pa-helicopter. Helicopter na kami para dali. Kaya kami nulog harap ang bida. Pagdugdug niya pala. Papalisan ka yung magpakuan. Oh, sige. Happy birthday. Unang siya sa mga uktog niya. Okay na. Ha? Yung ang bata.